Marinaldo po sa tuya gabos. Yaon po kitang unyan sa selebrasyon kan misa nin banwaan. Idulot po niya to ang sa tuya mga personal na intensyones, siring man, ang mga minasunod. Thanksgiving for all the blessings received, offered by Architect Chen Lee Menes and family. Thanksgiving by Nates Abio. Thanksgiving for all the blessings received, for good health and safety of Mary Jane, Maria Francia, Virgie, Hector, Alexis, and Joseph, offered by Llantero and Decena family. Petition for safe and good health of Cecilia Cornejo and family, for safety and good health of Prado, Llantero, and Decena family, for safe and good health of Rosalia Asense and Villaferte family, offered by Janet, for safe and good health of Viel Maria, Maria Faye Donna Rodriguez, for safe travel of Jerome Rodriguez, for safe and good health of Cindy, Carmen Arnaldo II, and Arnold Corby Bunyag, offered by Sis Binang. Prayer for the soul of Artemio, offered by Sis Binang, for the souls of Lorenzo, Gregorio, Concepcion, Anastasio, Aquilina, Roberto, Donato, Francisca, Ricardo, Romualdo, offered by Nelly Oliva. For the souls of Virginia, Salvador, and Jaime, offered by Sis Del. For the souls of Estelito, Pablita, Anicia, Jose, and for the souls in Purgatory, offered by Sis Nitz Abio. For the souls of Gregorio, Aaron, Saturnina, Pablita, Irene, Jose, Antonio, Epifania, Ronald J., and for all souls in Purgatory, offered by Llantero and Decena family, and for the souls of all dead members of CRC family. Sa gabos po na nagdulot, salamat po. Ngunyan, iyo ang ika-19 Domingo nin taon. Ang tema, pagduwa-duwa sa pagtubod. Dai kita papabayaan kan Diyos kung makusog ang pagtubod niya to sa iya. Mayo dapat kitang katakutan kung dai kita nagduduwa-duwa sa satuyang pagtubod. Sa selebrasyon niya to kan Eucharistia, ipahayag niya to sa Diyos na kita danay na nagsasarig sa iya. Ang selebrasyon niya to ngunyan, panginginutan ni Reverendo Padre J. Aguilar, Administrator, Saint Rose of Lima Parish, Anayan, Pili, Camarines Sur. Matindog po ang gabos sa sinmogmang awito ng awit sa pagpuon. Nyato an misa sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamuot kan Diyos, asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang, ako unta an satong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Berhen, sa gabos na Angeles asin Santos,
asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan na sindayang katapusan, huli kan sa imong espiritu, kami nagin mga aki mo. Asin bilog na pagsarig inaapod mi ikang ama, parigunaan sa imong espiritu sa samo, asin daraha kami sa kamurawayan na sa imong panuga. Ini hinahagad mi sa ngaran ni Hesukristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, nagpapasabot sa tuya, na kan si Propeta Elias na didisganar, ipinamati sa iya ang Diyos no na presensya na nagtatao nin kusog buon. Hinanyugong po niya to ang babasahon. Pagbasa sa enot na libro nin mga hade. Naglaog siya sa sarong lungib, tanganing duman na magpaaga. Nagtaram-an kagurangnan. Luwas asin tindog sa alituktok kan bukid sa atubangan ko. Dangan nag-agi ang kagurangnan, asin sarong makusog na doros ang nagbanga kan kabukidan, asin nagparasa kan kagapuan.
Alagad, mayo sa duros an kagurangnan. Naguntok sa paghuyop ang duros, dangan nagkaigwanin linog. Alagad, mayo sa linog an kagurangnan. Pagkatapos kan linog, nagkaigwanin sarong kalayo. Alagad, mayo sa kalayo an kagurangnan. Dangan pagkatapos kan kalayo, nadagog niya ang sarong maluway na tingog. Kan madagong ini ni Elias, tinahuban niya ang sa iyang lalawgon, kan sa iyang alikboy. Dangan nagluwas siya sa kanagtindog sa pintuan kan lungib. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, ang satuya pong simbag. Kagurangnan, ipahiling mo sa muya ang sa imong pagkaherak, asin tawan sa mo ang kaligtasan. Kagurangnan, ipahiling mo sa muya ang sa imong pagkaherak, asin tawan sa mo ang kaligtasan. Madangog ako kung ano ang itataram ning Diyos na kagurangnan. Katuninungan ang sa iyang itataram. Sa iyang banwaan ang sa iyang kaligtasan, andam para sa mga may takot sa iya. Tanganing ang kamurawayan magdanay sa satong banwaan. Kagurangnan, ipahiling mo sa muya ang sa imong pagkaherak, asin tawan sa mo ang kaligtasan. An pagkaherak asin pagkamaimbod magkakahilingan. An katanosan asin katuninungan maghahadukan. An pagkamaimbod matubo gikan sa daga. An katanusan madungaw hale sa langit. Kagurangnan, ipahiling mo sa muya ang sa imong pagkaherak, asin tawan sa mo ang kaligtasan. Ipinahayag ni San Pablo ang sa iyang pagmundo sa mga tawong dai nag-ako kay Kristo. Hinanyugong po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Sa ngaran ni Kristo, katotohanan ang sinasabi ko. Day ako nagpuputik. Saksi ang sakong konsensya sa liwanag kang Espiritu Santo. Ini ang buot kong sabihon. Kaniguan na gayo ang sakong kamunduan. Mayong patod ang sakong kasakitan. Minamaut kong makundinar asin makasiblag ki Kristo. Kung huli ka ini, matabangan ko ang sakong mga tugang, sakong mga kadugo, asin mga kalaman, mga kapwa ko, Israelita. Sinda ginibong mga aki, sa sainda itinao ang kamurawayan, asin mga tipan. Para sa sainda, ang tugon asin kulto, yaon sa inda ang mga panuga. Gikan sinda sa mga patriarka, gikan sa saindang laman, asin dugo, si Kristo na urog sa gabos. Diyos sa panahon na daing kasagkuran. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kaipuhan niya itong pakusugon ang satuyang pagtubod kay Kristo. Dai kita matakot. Ini ang mensahe kan Ebanghelyo niya na Domingo. Matindog po ang gabos sa paglukyaw kan marahay na bareta. Sa
An kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Tulos ang mga disipulos sa iyang pinasakay asin pinainot sa ibong na pangpang. Mantang sa iyang pinapahumali ang mga tao, kan nakahali na ang mga tao, si Jesus tuminukad sa bukid asin duman na mibi. Nasiya sanang saro. Nabanggihan siya duman, ang sakayan yaon na sa lawod, hinahampas kan mga alon, huli ta sungsong ang doros. Pagkaagang amay, si Jesus nagrani sa inda, naglakaw sa ibabaw kan dagat. Ang mga disipulos, kan mahiling na siya naglalakaw sa ibabaw kan dagat, nagkatarakot asin nagsabi. Kalagyan asin nagkurahaw sa takot, si Jesus nagsabi sa inda, pakusugaan sa indong buot, ako ini, dai kamo matakot. Si Pedro nagsimbag, kaguranganan kung totoong ika, padulukon mo ako sa imo, sa ibabaw kan tubig. Si Jesus nagsabi, madya. Si Pedro luminuwas sa sakayan asin nagpuon paglakaw sa ibabaw kan tubig. Pasiring kay Jesus. Alagad kan mamatean ang kusog kan duros, inabdan nin takot. Nagpuon pag-irarom asin kuminurahaw. Ligtasan ako kagurangnan. Tulos inunat ni Jesus ang kamot. Kinaptan si Pedro asin sinabihan. Maluya ang pagtubod, tadaw ta nagduwa-duwa ka. Pakalunad ninda sa sakayan, naglinaw ang panahon. Ang mga yaon duman sa laog kan sakayan, nagsamba sa iya asin nagsabi, totoo mananggad, ika an aki nin Diyos. An marahay na bareta nin satong kaligtasan. Pabumaw sa imo, O Kristo, matukaw po ang gabos. Sarong marahay na aldaw po sa Indo gabos. Diyos maray na aldo. Pinapanungod niya to an sa tuyang misa, partikularmente sa tuyang mga tugang sa mga harongon yan, mga homebound, ninhuli sa paghilang, mga yaon man sa biyahe, mga yaon mga na-stranded, nagti-TV, gamit ang telebisyon o gamit man ang internet. Kaya po, sa Indo gabos, naharayo sa samuya ngunyan, samuyang pangadji, keep safe, feel at home sa misa kung sain sa tuyang siniselebrar ngunyan. Mga tugang ko sa pagtubod, ang istorya kan paglakaw ni Jesus sa ibabaw kan tubig sa ebanghelyo niya to unyan gikan ki San Mateo. Manunungod ini sa istorya nagikan man ki San Marcos. Parehong nakasentro sa kapahayagan o ipipaniya ni Kristo. Diyos na huli kan sa iyang makangangalas na gibo. An original na kontribusyon ni Mateo, iyo ang istorya ni Pedro asin an sa iyang mga pag-iriba. An sa iyang mga disipulos. Ipinapahiling digdi ni San Mateo ang inagihan ni Pedro kaiba ang mga disipulo na nag-agi sa proseso. Ang buhay pagtubod, buhay sa pag-agi nin sarong proseso. May mga nagsasabi na ang sarong tao dai nagtutubod, nagdududa, dai na nagsisimba, nagluluya sa pagpangadji, nagluluya sa pagrani sa kagurangnan. Mga tugang ko sa pagtubod, ninhuli taan tao, lalong-lalo na ang sarong Kristiyano sa pagsunod sa kagurangnan, nag-aagi nin proseso. Sa spiritual life, sa buhay sa pagtubod, kita dapat andam na maglaog sa prosesong ini na tinatao sa to nin mahal na Diyos. Kung may hiling po niya to ang ebanghelyo ngunyan, iguang 4 na punto na inaagihan si Pedro
sa proseso na sa tuyang pinaguhurup-hurupan ngunyan. An enot na proseso iyo an pagpurbar. Pangadua, an pagduda. An pangatulo, an paglakaw, asin an pakaligtas. Ining prosesong ini, kung inagihan ini ni Pedro, inaagihan taman ini ngunyan. Sa manlain-lain na paagi sa satuyang pagpamilya, sa buhay, pag-utob, kan sa tuyang mga pinanugahan sa kagurangnan, sa simbahan man, o sa tuyang komunidad. Lalong-lalo na sa panahon ngunyan nin pandemya, kita dapat nag-aagi sa prosesong ini. Pinupurbaran kita kan Diyos. Si Pedro, gusto man na maglakaw, siring ki Kristo duman sa tubig. Alagad, an sa iyang paglakaw, sarong pagpurbar na tinaonin kagurangnan. Asin siya naglakaw. Ano? Siya naglakaw. Pagpurbar, paglakaw, igwaman proseso nin pagduda. Ano? Kita po, gabos, gusto man magsunod sa kagurangnan. Alagad, yaon man ang elemento nin pagduda. Ano? Tinitesting kita, inaapudan kita na magsunod sa kagurangnan, dawa nga ni dipisil, alagad igwang punto sa buhay ta na kita garo baga nawawaran nin pagtubod. Igwang elemento nin pagduda, nagluluya-luya sa manlain-lain na paagi, sa pagpangadji, sa mga debosyon ta sa simbahan, sa satuyang kakayahan sa pagsunod sa kagurangnan. Alagad ining prosesong ini, dai minatapos sa pagduda. Ang proseso minatapos sa pagkaligtas. Sa pagkaligtas. Pagpurbar, paglakaw, pagduda, sagkod sa momento nin pagkaligtas. Hali sa kagurangnan. Dai ka matakot, Pedro, ako ini. Inunatan sa iyang kamot, asin ilinigtas sa pagkakalubog si Pedro. Mga tugang ko sa pagtubod, iyuman ini ang proseso na inaapudan na kita man lugod makisumaro, lalong-lalo na pag minaabot ang kadipisilan nin buhay. Pag minaabot ang pagtisting sa satuyang buhay. Kaya ngunyan sa panahon na ininin paghelang, may mga katakutan kita sa mga tao na mga na-stranded, sa mga frontliners, ang COVID, ang mga hospital, nagkakaparanoon yan, asin man nagdadakul, an sa tuyang mga impeksyon sa satuyang komunidad. Ini nagdadara sa tuya, nin pagkatakot, garo itil ilinalaag man kita sa tubig. Sa tubig, kung sain, yaon namamati taan piligro. Namamati taan piligro, yaon an piligro. Alagad, isipon ta, hilingon ta ang prosesong inagihan ni Pedro na iyuman an minsahe kan Diyos sa lambang saro sa satuya, gabos. An kadunungan po kaya digdi mga tugang, bakong gabos na dadara sa ura-urada, udali-dali. Igwang mga momento sa buhay ta na gusto ta madali, gusto ta makaskas. Magupong iyo, alagad, ang kagurangnan nagtataram. Igwang proseso. Igwang step 1, step 2, step 3, step 4. Baku palan madali ang mga bagay-bagay sa kinaban. Mga tugang ko sa pagtubod, sa satuyang pag-atubang, sa kadipisilan sa satong pagkabuhay, health crisis man ini, kan COVID-19, financial crisis man ang konsekwensya ka ini, security man or national security man ang konsekwensya ka ini, asin iba pang mga domino effect ka ining COVID-19 na ini sa satuyang pamilya, sa satuyang komunidad, sa satuyang parokya, sa satuyang simbahan, sa inman kita, permitang isipon na ang kagurangnan, kaibanan ta, asin minataram sa satuya, dai ka matakot, do not be afraid. It is I. Dai ka matakot, uya ako. Igwang proseso. Pagburbar, paglakaw, pagduda, asin pagkaligtas. Amen.
Matindog po ang gabos. Ang pagpahayag kan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako Sa Diyos amang makakamahan, kaglalang kan langit asin kan daga. Asin kay Heso Kristo aking bugtong niya, kagurang nanta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo. Namundag kay Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus na gadan asin inilubong. Kuminilig sa mga gadan. Kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang din mga santos, sa pagpatawad din mga kasaalan, sa pagkabuhay liwat ni laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Pamibinin banwaan, Diyos Ama, tinatabangan mo ang mga naglalakaw sa tahaw nin kadikluman, asin pagtios. Sa tahaw kan samuyang mga kasakitan, hare kami pabayae, alagad maghidali sa pagsurog sa mo, ang simbag sa lambang pag-arang, kagurangnan, hinanyuga kami. Kagurangnan, hinanyuga kami. Para sa simbahan sa bilog na kinaban, nalugod siya maging tanda nin paglahom asin pagtubod, sa tahaw ning kasakitan, mamibi kita sa kagurangnan. Para sa mga naglilingkod sa gobyerno, natawan lugod ninda nin urog na pagmangno, ang mga nagtitios na miyembro kang komunidad, mamibi kita sa kagurangnan. Para sa mga nasasakitan, nagihelang, asin nariribungan, na maging masarig lugod sinda sa pamibi asin paglahom sa tahaw nin kaurasaan, mamibi kita sa kagurangnan. Para sa to, na uya digdi, na kita maging lugod maimbod sa pamibi asin paglaom, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan pamibikan sa imong banwaan, mamatean milugod an sa imong danay na pagkamuot. Huli ki Kristo na samuyang kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing an sako asin sa indong atang, maako lugod kan Dios amang makakamahan. Akoon manlugod kang kagurangnan ang
para man sa pakinabang niya to asin kang bilog niyang banal na simbahan. Ako a kagurangnan an atang nin sa imong simbahan, ini itinao mo sa mo, tanganing ikadulot niya mo sa imo, lugod makatao sa imo nin kaumawan, asin makatabang sa samong kaligtasan, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, banal na Ama, huli kan namumutan mong aking si Hesus Kristo. Antat sa imong tataramon, na iginibo mo kan gabos, sinugo mong paraligtas, asin para tubos para sa mo. Nanilaman sa bagsik kan Espiritu Santo, asin namundag sa Birhen. Sa pagutob kan sa imong kabutan, asin sa pagtipon para sa imo, nin banal na banwaan, nagdupasya kan pinapasakitan, tanganing daugon an kagadanan, asin ipahayag an pagkabuhay liwat. Kaya kaiba kan mga angheles, asin kan gabos na santos, nagaharubay kami kan sa imong kamurawayan, sarong ingog na nagsasabi, Malood po ang gabos. kagurangnan ikananggadan banal borabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesus Kristo. Siya na surugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taini an sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuhan niya manin kalis sa singiraray, pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bag-o asin danay na tipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaklan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagurumdum kan sa iyang pagagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan kan tinapay nin buhay,
asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdoma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaibakan sa mong Papa Francisco, asin kan sa mong Obispo Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man giromdoma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen, ina kan Diyos, ni San Jose, sa iyang agom, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaidtupa nakapagpagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga, insiring sa langit. Sa mo kakanon sa rualdaw, itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyan. Asin hare kami pagdarahasa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong paggaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Heso Kristo.
Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan tinatao ko sa indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaboronyog. Sosog sa imong kabotan, ika na nabubuhay nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Manood po ang gabos. Uyaan kordero kan Dios, uyaan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inaapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan.
Matindog ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan ining komunyon na samong inako, makadarasa mo sa kaligtasan, asin makapadanay sa mo sa liwanag, sa imong katotoohan. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Horatio Imperata. Sa tuyang pamibion an Oratio Imperata, Maluod po ang gabos. tumang sa paglakop kan coronavirus. Diyos na samong Ama, minadulok kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nagdadara nin kagadanan. Minahagad kami kan sa imong tabang para sa mga tawong naghihingowa sa pag-adal kan hinalian, kan hiro, asin paglakop kaining pandemya. Giyahan mo ang mga kamot, asin isip, kan mga eksperto sa salud, tangani asin daman makatabang nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may helang. Ipinapamibi miman ang mga naglilingkod sa banwaan, sa gobyerno, asin pribadong ahensya, tanganing na makahanap sinda nin bulong sa helang na dara kaining pandemya. Ipinapamibi miman ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos, tawan mo kami nin biyaya na maghinguwa para sa karahayan kan gabos, asin sa mga nagsasakit. Inihinahagad mi, huli ki Hesu Kristong kagurangnan niya mo, sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Amen. O banal, nalalawgon ni Jesus ang divino rostro, Kahiraki kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamibi mo kami. Matukaw mo na po ang gabos. Asin pasalamatan po niya to sa tuyang celebrante ngunyan, si Reverend Father J. Aguilar. Salamat man po sa tuyang mass sponsor, Adonai's Love Community and Grace Zamora. Salamat po. Asin and Choir, Adonai's Love Choir. Gila na Salamat yan. po. Pasalamatan man po niya to ang sa tuyang akolito, ang mga nagbasa, asin ministro laiko. Siring man ang presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf, asin ang sa indang pag-iriba. Salamat po. Pasalamatan man niya to ang management and staff kan PBN TV5 asin Convert sa padagos sa pag-air kan misa nin banwaan sa telebisyon. Ini po madadalan alas 6 Domingong aga sa PBN TV5 asin Converge Channel 10. Madadalan man po ang misa nin banwaan sa Facebook, live streaming, asin sa YouTube. I-search lang po, Misa nin Banwaan. Siring man, di po niya ito paglingawan na i-like as in i-share sa satong mga kabisto, lalo na sa mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-attender ng Santa Misa. Salamat po. As in, matindog na ang gabos para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan. An Ama, asin an Aki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos.